الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. ما يجتنبه في العشر من أراد الأضحية. ГӀурба дан лиънарг, гӀурба дан ойла йолуш верг, хӀокху 10 ден чохь иза хьанах юхакхета веза, иза билгалдеш ду вай таханлера къамел. ХӀокху жайнана шархь динарг шайх Фавзан ву, хьафизахуллахӀ, цуьнан шархь ду вай доьшуш дерг. عن أم سلمة رضي الله عنها, Умму Саламас, пайхамаран хӀусамнана, ийман диллинчу нехан нана, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо дуьйцу, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: إذا رأيتم هلال ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره حتى يضحي. وفي رواية: فلا يمس من شعره وبشرته شيئا. أخرجه مسلم. Имам Муслимс дийцинчу хьадисехь, пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Зуль-Хьиджа бутт карабеача, цуьнан бутт шуна гинехь, цул тӀаьхьа гӀурба дан лиъна волчо шух, муьлхха а велахь а, юхакхетийла иза мас хадорах, мӀара хадорах шен гӀурба даллалц. Оцу хьадисан кхечу риваятехь кхин верси ю: فلا يمس من شعره وبشرته شيئا. Иштта мас хадорах а, чӀор хадорах а аьлла, и тӀетохар деана имам Муслимс дийцинчу хьадисехь. Цундела кхо хӀума ду вайна кхузахь билгалдолуш дерг, пайхамар дан ца магийнарг, Ӏалайхиссалату вассалам, иза мас хадор ду, мӀара хадор ду, чӀор хадор ду. الحديث دليل على أنه إذا دخلت العشر وأراد الإنسان أن يضحي فإنه لا يأخذ من شعره ولا من أظفاره ولا من بشرته شيئا إلى أن يذبح أضحيته. ХӀокху хьадисо тӀенисво, кхо билгалдеш дерг хӀун ду? Зуль-Хьиджа бутт карабеача, гӀурба дан лиъна верг, гӀурба дан ойла йолуш верг, мила велахь иза юхакхетар ву мас хадорах, мӀара хадорах, иштта чӀор хадорах а, шен гӀурба дина даллалц. فإن كان له أكثر من أضحية, нагахь санна цуьнан деш массех гӀурба цуьнан делахь, جاز له الأخذ بعد ذبح الأولى, царах дуьххьалера гӀурба цуьнан дичахьана мегаш ду цуьнан мӀара хаде, мас хаде. Масалан, массех гӀурба ду цуьнан деш, цхьаъ цхьанхьа ду, цхьаъ ша деш ву иза, цхьа гӀурба цхьанхьа дӀадахьийтина деш ду цо, масалан, дуьххьалерниг ша и дина ваьлча, я кхечуннаг, шена кхечо дуьхьа хӀокхочул а хьалха цо и дахь, муха делахь а кхуьнан гӀурбанашах, массех делахь а царах дуьххьалерниг дича догӀна мегаш ду цунна мӀара хаде, мас хаде. ТӀаккха и ца магадар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисехь деана долуш долу. Иза ца дича бакъахь долчух ду иза, я дар хьарам долуш долчух ду иза бохуш долчу хӀуманна тӀехь Ӏеламнехан тайп-тайпана ю ойланаш. ТӀаккха нийсох долуш долу дош, хьадисан шархь дина волчо, нийсох долуш долу дош, иза мегаш ца хилар ду, иза хьарам хилар ду боху цо. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ца магийна долуш долуш долу хӀума, иза хьарам хиларна тӀенисвеш ду, иза оцу тӀера дӀатовжа деш цхьа кхин деана, кхин хьадис хьоьгахь дацахь. Масалан, цхьана хьадисо цхьа хӀума ца магадо, хӀинца хӀокху хьолехь вай хьаьжча, гӀурба дан лиъна волчунна пайхамар мага ца дина, Ӏалайхиссалату вассалам, мас хадор, мӀара хадор, чӀор хадор ца магадеш деана хьадис ду иза. И оцу тӀехь, оцу шен бух тӀехь основа ю-кх иза. Оцу шен бух тӀехь Ӏад дуьсуш ду иза, мегаш ца хилар тӀехь, и хьарам хилар тӀехь Ӏад дуьсуш ду иза. Цу тӀера и дӀатовжа деш кхин пайхамар деана хьадис дацахь, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела догӀна иза аслехь дерг кхузахь, бухехь дерг иза мегаш ца хилар ду боху хьадисан шархь деш волчу Ӏеламстага, хьафизахуллахӀ. ТӀаккха: فإن تعمد وأخذ فعليه التوبة والاستغفار. Нагахь санна хаа хууш, и хӀума хаа хууш цо догӀна, мӀара хадий цо, я мас хадий цо, я чӀор хадий цо догӀна, فعليه التوبة والاستغفار, цунна тоба дар тӀехь ду, Деле шена гечдар деха тӀехь ду, ولا فدية عليه إجماعا, и доцург цо кхин дан дезаш догӀна цхьа а хӀума дац, гӀудан кхин цӀий даккха дезаш, я каффаратан цхьа хӀума цо дала дезаш, я дан дезаш цхьа а хӀума дац, ولا يؤثر ذلك على أضحيته, я цо деш долчу гӀурбана тӀехь, и нийса хилар тӀехь цхьа а лар юьтуш дац иза. Цуьнан гӀурба нийса ду, цуьнан гӀурба къобал хир ду, иншааллахӀ, амма цо деш дерг ша и мас хадор, я мӀара хадор, я догӀна чӀор хадор, и хӀума догӀна пайхамар магийна дац иза догӀна. Цунах тоба дийр ду цо, шена гечдар доьхур ду цо догӀна. Амма гӀурба нийса хир ду цуьнан, иншааллахӀ. وهذا النهي يخص صاحب الأضحية. ТӀаккха хӀара хӀокху хьадисехь деана долуш долу ца магадар, иза къаьсттина и гӀурба деш волчун хьокъехь ду иза. لقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамар дашана тӀе а доьгӀна, وأراد أن يضحي, гӀурба дан цунна лиъча аьлла. И гӀурба дан лиънарг ву цигахь вуьйцуш верг. فلا يعم الزوجة ولا الأولاد, цунна, цуьнан хӀусамнанна я доьзална дона цара хьакхалуш дац иза. ХӀинца, масалан, дона гӀурба деш ву цхьаъ, цӀийнан да ву гӀурба деш верг. ТӀаккха цуьнан хӀусамнана, цуьнан чохь болуш болу доьзал, цуьнца Ӏаш болу цуьнан да-нана, цуьнан йиша-ваша, масалан, дона. Царна тӀехь дуй, мас хадерх, мара хадерх, дона, чӀор хадерх юхакхетар дац, дона. И гӀурба деш верг цӀийнан да и велахь, дона, иза юхакхетар ву. И гӀурба деш ерг цӀийнан хӀусамнана елахь, шен ахчанах гӀурба деш ю иза. Иза юхакхетар ю, дона. Я, масалан, дона, доьзал кхиабеш нана ша ю, да-нана дӀасакъаьстина ду, масалан, я да воцуш ву, гӀурба деш ю нана. Нана юхакхетар ю, мара хадерх, мас хадерх, чӀор хадерх. Амма доьзална тӀедужур дац иза, уьш юхакхетар бац. Дуккха хоьтту и хӀума, дона, юха-юха, дона, хӀусамнана юхакхета еза, доьзал юхакхета беза, я цӀийнан хӀусамнана, цӀийнан нана хилча, дона, и гӀурба деш ерг, вуьш юхакхета беза, дона, бохуш. ГӀурба деш верг ву, иза гӀурбанах ахча а делла, ша и гӀурба дойтуш верг ву юхакхеташ верг. Амма цуьнан доьзал бац, дона, уьш. Муьлхха юкъаметтиг йолуш белахь, цуьнан бераш хилийла уьш, я цуьнан хӀусамда хилийла иза, зудчун или цӀийнан ден хӀусамнана хилийла иза, дона. ГӀурба деш верг ву юхакхеташ верг. ومن ضحى عن غيره بوصية أو وكالة فلا يحرم عليه أخذ شيء من شعره أو ظفره أو بشرته، لأن الأضحية ليست له. ТӀаккха хьоьга весет дина цхьаммо, или цхьаммо векал вина хьо, дона, шен гӀурба де аьлла. ТӀаккха хьо хьайна гӀурба деш вац хьо, кхечун гӀурба деш ву хьо, кхета везий, дона, мас хадерх, мара хадерх, хӀан-хӀа, хьо вац юхакхеташ верг. И ша и гӀурба долуш верг ву. ГӀурба деш верг вац хьо. И урс хьокхуш хьо велахь а, хьо вац и гӀурба деш верг, гӀурба деш верг оцу гӀурбанах, дона, ахча делларг ву, шена и гӀурбан юьйш йолу хӀума эцнарг ву. Цундела, дона, вай благотворительный организацеш, дона, ахча хьагулдо, цара гӀурбанаш до дуккха тӀаккха. Цу организацехь болуш болу и белхалой, волонтераш белахь, дона. Уьш нехан гӀурба деш бара аьлла юхакхета безаш буй уьш, бац, дона. Церан шайн деш гӀурба делахь, шайн гӀурба дина даллалц ма, дона, юхакхетар бу уьш, амма кхечеран гӀурбанаш цара деш хиларх, дона, юхакхетар бац уьш, дона, мас хадерх, мара хадерх, чӀор хадерх. ومن أخذ من شعره المباح أخذه أو ظفره أول العشر لعدم إرادته الأضحية ثم أرادها في أثناء العشر أمسك من حين الإرادة. ТӀаккха, масалан, гӀурбан бутт карабеа, хьаьж бутт карабеа, хьо хьайн аьтто ца хиларе терра, гӀурба дан ойла йолуш вац. ГӀурба дан аьтто бац хьан. Юха, массех де даьлча цхьа цӀеххьана гӀурба дан аьтто белий-кх хьан. И гӀурбан дуьйш долу хьайба делий хьуна цхьаммо, масалан, я, дона, и гӀурба дан ахча делий хьуна цхьаммо, я, дона, хьан алапа хьаделий, я хьан декхар хьаделий, муха делахь, дона, аьтто белий-кх хьан. ТӀаккха хьайн аьтто баьлча оцу хенан тӀеранний, хьайн ният хилла йолчу оцу хенан тӀеранний, дона, дӀагӀур ву хьо, юхакхетар ву хьо, дона, мас хадерх, мара хадерх, чӀор хадерх. Амма дӀадаханчу деношкахь ахь мас хадина хиллехь, я мара хадина хиллехь, я чӀор хадина хиллехь, цхьа галделла хӀума дац цигахь. Иштта, ولا يجوز للمرأة أن توكل أحدا على أضحيتها لتأخذ من شعرها كما قد تفهمه بعض النساء. ТӀаккха зудчунна мегаш дац, дона, цо цхьаъ векал винера аьлла, шен гӀурба де аьлла цхьаъ векал вина, хьо сан гӀурба деш верг аьлла цхьаъ билгал вина, тӀаккха и ву шен гӀурба деш верг аьлла, цуьнан и ойла хиларх, я иштта хьал цуьнан хиларх, дона, мара хадия, я мас хадия, я чӀор хадда, дона, мегаш дац цунна. ХӀунда гӀурба деш ерг хӀара ю, амма и ша и урс хьокхуш верг, дона, кхо векал винарг велахь а, дона. Цуьнан хьукма вай лакхахь ма-дийццара ду, дона. Иштта, эцу деношкахь корта билар я лийчар, дона, цхьа галдаьлла хӀума дац, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мага ца дийнарг, дона, мас хадер, мара хадер, чӀор хаддар ду, амма лийчар, дона, цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха, масалан, мас шаръеш я маж шаръеш, дона, цу тӀера чо божарх, дона, цхьа галдаьлла хӀума дац, иншааллахӀ, цуьнан лаам болуш хуьлуш хӀума дац иза, я хадерхьама, я и меш, и охьаэгийтархьама деш хӀума дац иза, дона. цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь. Иштта дона, кхечу фатавашкахь а дона, Ӏеламнехан вайна билгалдаьллиг, нагахь санна дона, хьан мӀара кагъелла тӀаккха хьуна гуттар а новкъарло еш ю и мӀара, масалан, цхьа жима хадийна нис ца йича дона. Я цу маьӀнехь дона, цхьана чӀор ду дона, цхьа жима хадо дезаш дона, цхьа чов хилла дона, муха делахь дона, цхьа и санна долуш долу хьуна, цхьа чӀогӀа оьшуш долчу хьолехь а дуй, ца хаьдча ца валар мӀара хадой хьан езнехь я дона, я чӀор хадо дезнехь, я, масалан, цхьана чов хилла хӀума ду тӀаккха хьуна цу тӀе цхьа мазь хьакха езаш, я дона цу тӀе дона, и чов дӀаехка езаш, цхьа цига вонтахьа йолуш йолу массо а хӀума дӀаяккха езаш хьал ду-кх хьан дона. Иштта меттигехь и дарх а дона, цигахь а цхьа а галдаьлла хӀума дац, хӀунда хьаштана деш ду и санна долуш долу хӀума дона, тӀаккха иза мага ца дарна юкъа ца догӀу дона. Иштта и дара вайна тахана кху къамелехь билгалдаьккха лиънарг дона, сийлахь волчу АллахӀа кху деза деношкахь а дона, къинхетам бинчарах а, вай еш йолуш йолу дика Ӏамалш къобал йина царах дона, вайна йоккха ял еллачарах а, шен къинхетамца дона, ялсамани важиб хиллачарах, жоьжахатех хьалхадевллачарах дойла вай, вай дай, наной, йижарий, вежарий, вай доьзалш, массо а бусалба нах. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.